Salut zusammen, Prinz Ralf, der Erste, 2011. Prinz Beat der Erste. Ich war 2010 Prinz. Bienvenue à toutes et à tous pour notre émission Rendez-vous. Alors, à l'heure d'enregistrer, c'était pleine Lune. Also Vollmond, das war der Tag, wo ich meine Rendezvous-Sendung aufzeichnen. Und zwar für ein Treffen, das eben immer am Vollmond stattfindet, avec un rendez-vous qui se déroule toujours lors de la pleine Lune. C'est le rendez-vous de la vieille garde de la Gilde de Carnaval de Bienne. Das ist die alte Garde von Zunft, von Bieler Fastnacht. Bienvenue, herzlich willkommen. Prinz Gregor der Erste. Ja, der kam im 2016 auf dem Magen oben zu hocken. Marco der Erste, 2002. Nino Rovati est le vice-président de la Guilde du Carnaval de Bienne als Vizepräsident von Faschingsrund von Biel. Also wie gesagt, es gibt eben so einen ganz speziellen Anlass, einmal pro Monat, passt sehr gut zusammen mit Vollmond, puisque cette manifestation eh bien, se déroule chaque fois qu'il y a la pleine lune. Nino, wer sind die Leute ganz genau, die hier kommen und warum? Pourquoi est-ce qu'il y a cette manifestation et qui est ici? Also es ist ja so, die Einladung bekommt eigentlich jedes Vorstandsmitglied der Faschingszunft, dass die Altgardisten eine Einladung bekommen und die Ex-Prinzen vor Fasnacht. Und wir treffen uns dann hier zu einem schönen Apero, zu einem Nachtessen. Wir diskutieren miteinander, wir schauen noch etwas anschauen. Und jedes Mal, an jedem Vollmond ist das an einem anderen Ort. D'accord, donc la tradition veut qu'une fois par mois, justement, la vieille garde de la Guilde du Carnaval se réunisse et c'est une nouveauté. Il y a également des anciens princes de Carnaval qui se réunissent et le but, c'est bien, justement, non pas seulement de se retrouver, de boire un verre, de bien manger, mais c'est de discuter. Et il y a toujours une petite présentation dans cette émission. Ce sera comment est-ce que l'on prépare le brochet. Cédric Ier, 2022. Daniel Ier, 1995. Il y a une personne qui, bien sûr, connaît pratiquement tout le monde, c'est Bruno Müller. Bruno Müller, j'ai appelé mon Oberfou von Faschingsrund von Biel. Alors, en tant qu'Oberfou, bien sûr, toi, tu as connu pratiquement toute l'ancienne garde qui fait partie de cette Guilde. Was ist der Sinn und Zweck, dass die Leute zusammenkommen? Das ist eigentlich ein bisschen Austausch. Ich zähle jetzt auch schon zu den Alten, also der alten Garde. Ich war aber eben lange im Vorstand und als Präsident geamtet. Und man darf die alten Traditionen nicht vergessen. Es hat zum Glück Junge, die nachkommen. Und denen muss man zwischendurch mal ein bisschen erklären, was Fasnacht für eine Tradition hat. Dass das auch zum Teil weitergezogen ist, wenn es Sinn gibt. Effectivement, c'est vrai que le fait de se réunir permet aussi de faire en sorte que ces traditions, elles continuent toujours, puisque on le sait, il faut un petit peu des jeunes qui viennent aussi dans cette guilde. Aber die Jungen fehlen ein bisschen. C'est vrai qu'on parle de alte Garde, donc normalement c'est des gens qui sont un petit peu plus âgés, donc qui sont plus actifs. Est-ce qu'on arrive encore à attirer un petit peu des jeunes? Kann man noch ein bisschen schauen, dass ein Jüngere kommen im Vorstand oder sonst einfach ein bisschen helfen? Das ist sehr, sehr schwierig. Das sieht man überall, in jedem Verein. C'est toujours plus difficile d'attirer les jeunes qui veulent quand même travailler pour faire quelque chose, pour organiser un carnaval. Ce n'est pas uniquement carnaval, on regarde les fêtes de lutte, on regarde toutes les autres fêtes. Es ist nicht einfach. Und man muss eben, das ist auch ein bisschen der Grund vom Vollmond, die können motivieren, dass sie auch etwas weiterfahren, auch wenn das komplett anders aussieht wie vor 100 Jahren oder vor 30 Jahren, aber dass sie etwas weiterfahren und weiter organisieren für unsere Stadt. Effectivement, il faut s'allier avec son temps, bien sûr, ne pas vouloir faire du copier-coller, mais faire en sorte de se réunir, de peut-être prendre un petit peu les trucs et astuces des anciens pour faire en sorte d'aller vers le nouveau. C'est aussi un petit peu l'idée de ces échanges ici qu'il y a à l'occasion de cette nuit de la pleine lune. Rudi der Erste, 2005, das ist der Regenprinz. Den hat es geschifft. Rechts oben! Er ist der Erste, 2007. Ich bin nicht gerechnet. Alors, on a vu quelques princes de quelques années différentes, verschiedene Prinzen, verschiedene Jahre, was sie Prinz sind. Und eben die alte Garde, mich würde das mal interessieren. Wir haben zwei von die alte Garde, ganz so spontan. Rudi, alte Garde, was bedeutet das ganz genau für einen Job? Also, c'était quoi le job de l'ancienne garde, für la vieille garde? Also die alte Garde sind einfach ehemalige Vorstandsmitglieder, die in der alten Garde sind. Also wir von der alten Garde fragen die austreten aus der Faschingszunft,
ob sie gerne bei uns mitmachen wollen. Wir sind eigentlich ein eigenständiger Verein und den Vorstand, soweit wir können, unterstützen. D'accord, donc c'est un soutien en fait de la vieille garde qui fait en sorte de faire que les anciens de la Guilse viennent peut-être aussi dans cette vieille garde. Was ist denn dein Job, wo du noch als aktiv bist? Was hast du denn gemacht? Qu'est-ce que tu faisais quand tu étais encore vraiment actif dans la Guilde? J'étais plaquette chef. Responsable de la plaquette. Oui, monsieur. Ok.